Beliau merupakan Kepala Seksi Pembinaan Seni Bidang Kesenian pada Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung. Beliau juga berpengalaman sebagai Ketua Listibia Kecamatan Abiansemal, Kabupaten Badung. Beliau juga menjabat sebagai staf Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung bidang kesenian. Untuk itu, berikan tepuk tangan yang meriah kepada Bapak I Wayan Mulyadi, S.Sn., M.Sn. Baik, hadirin yang berbahagia, tentunya di sebelah kiri saya dan di depan atau di belakang Bapak dan Ibu yang dapat hadir pada malam hari ini, sudah siap rupanya peserta dengan nomor undi 1. Namun sebelum kita melihat performance atau penampilan dari nomor undi 1, ada baiknya kita mendengarkan atau mendengar dan mengetahui bagaimana jalan cerita dari ogoh-ogoh yang akan dibawakan oleh nomor undi 1. Among Sang Kambra merupakan sebuah karya ogoh-ogoh yang terinspirasi dari salah satu bagian kisah besar Mahabharata, yaitu Adi Parwa, yang menceritakan kutukan Sang Sarama, ibu dari Sarama, kepada Prabu Janamejaya. Kisah kutukan tersebut bermula dari hadirnya Saramya yang berwujud seekor anjing pada saat upacara yadnya besar di Kurusetra yang dilaksanakan oleh Prabu Janamejaya. Menyadari bahwa dirinya kotor dan tidak pantas berada di tengah-tengah rangkaian yadnya tersebut, maka Saramya hanya memandang dan menikmati prosesi yadnya dari luar tempat upacara. Walaupun berada dalam posisi yang cukup jauh, Saramya masih menjadi pusat perhatian, terutama oleh Sang Srutasena, dan tanpa alasan serta pikir panjang, Sang Srutasena memukul Saramya dengan sangat keras sehingga Saramya merasa sangat kesakitan dan tidak berdaya. Tidak tahan dengan rasa sakit yang diterima, maka Saramya mengadu kepada ibunya, yaitu Sang Sarama. Sungguh sedih perasaan sang ibu melihat anaknya dianiaya serta dipukul tanpa dosa. Dan tanpa berpikir panjang, seketika itu Sang Sarama menuju Kurusetra, tempat dilaksanakannya upacara yadnya tersebut, dan mengutuk Prabu Janamejaya atas perbuatan menganiaya Saramya tanpa sebab. Kutukan tersebut terdengar menggelegar sehingga Prabu Janamejaya merasa sangat ketakutan atas kutukan tersebut. Kisah tersebut menjadi stimulan penggarapan ogoh-ogoh berjudul Among Sang Kambra yang terdiri dari kata among serta Sang Kambra. Among berarti menjaga dan Sang Kambra berarti seekor anjing. Among Sang Kambra memiliki pengertian tentang pentingnya hubungan yang harmonis dengan menjaga alam serta isinya. Karena jika hal tersebut dilakukan, maka kehidupan di dunia ini akan diliputi oleh kebahagiaan. Namun sebaliknya, jika manusia melawan dan merusak alam serta menyakiti binatang, juga makhluk hidup lainnya, maka hidupnya akan diliputi sengsara. Hal tersebut divisualisasikan melalui sosok raksasa berwujud binatang anjing yang sangat buas membalas atas perbuatan yang dilakukan oleh manusia yang membunuh makhluk hidup atau binatang lainnya. Nilai-nilai ini ingin disampaikan dalam karya Among Sang Kambra, yaitu tentang pentingnya pemahaman terhadap dasar kesusilaan Hindu. Salah satunya yaitu ahimsa, yang berarti tidak menyakiti atau membunuh makhluk hidup yang hendaknya hal tersebut menjadi landasan dalam setiap bertindak. Diharapkan karya ini mampu menjadi bagian penting dari ingatan masyarakat tentang kesadaran terhadap alam sekitar beserta isinya, sehingga masyarakat saat ini tidak dengan sembarangan menyakiti makhluk hidup lainnya. Dan mari kita saksikan bersama penampilan dari peserta nomor undi 1. Selamat menyaksikan. Sang tinelar hungkal mantriatma. Luput mamiring tolah upadrawa. Luput tulah pamikti. Liwir kunang purwakana carita. Rakyah kunang kang Kaliyuga masih. Ida Sang Hyang Kawiswara. Kunang. Karyatana watek camra makamil. Ang lila lila, ang ateri sapraptan sira sang. Sama pada kira, lila lila mapan tanduh ri sapraptan sira sang carang. Duh, nanakku sang srek, wang kita watek camra sedaya. Kadiang punapa peta kikang semintanta prasama. Apa nimitania? Enak warahaken. Uduh kiba mabener kadi ruha canan irikang. Di Titiang miragi orti ring Tegal Kurukshetra mangkin kajagi kaganiang antuk upacara pamarisuda. Waduh, nanak yan samang saraya, yan samang kala. Kéto buka pangaptin I Déwa, jalan-jalan I Déwa teka. Lah, teka kita pepareng lawan ibu. Caritané mangkin mijil watek ing parajana, paring Astinapura. Mipraya angingkinaken yadnya paring Kurukshetra. Nah, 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 lo, lo, lo. Nyaman, nyaman, kok. Dadabang, dadabang, dadabang. Jalan, jalan, jalan. Pacang atur ayah ring Ida Sang Prabu. Mapan Ida pacang nangun yadnya berkasasan. Sira mijil sira Sang Prabu Wijaya, Wijaya. Papareng sira lawan Sang Sruta. Sira Sang Prabu Janamejaya lumikat ri karmaning jatma angingkinaken yadnya. Ri sada samangkana wateking camra pamucuk sira Sang. Anu ri wang agelaraken yadnya. Lumikat sira Sang Srutasena. Anu ri ati cicing pasliwur. Niki engkén né bakal yadnya né bakal yadnya. Bakal ngusak-ngusak nih. Aduh, aduh, aduh. Hai, hai, hai. Hai, hai, hai. Hai, hai, hai. Ih, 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 itu pasti. Dong apa maka dosan anakku? Wani kita kamayang-mayang. Ih, ayu ika teh ngucap. Apan watek camra ning kéné makejang. Celamang-celamang. Ritatkala yadnya agung niku lagi. Ri samangkana Ida Sang Rama. Ih, yan samangkana tan urung ida semat ruk ikang yadnya. Kita mayang-mayang dening ulah watek asu. Mapan kita tan prasida among sang-sang. Samangkana. Wus mangkana puja sira sang-sang. Ya, cocok tuh, Robo. Apaan gitu, wadah? Angaken sangsara mi. Mangké, mangké, mangké. Tan ulung yadnya kamu pepayotan kesiduan. Manusia! Prabu Janamejaya. Apan anakku tan jadi dosa. Laksa pareng sira sang sepuan. Mangké tan kasidan yadnyan kamu. Sang Srama, Sang Srama. Om Santi, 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 Om. biasa tentunya. Dan para hadirin yang berbahagia yang berada di sebelah kiri saya dan juga menutupi OFH yang ada di sebelah kiri saya, sebelah kiri panggung, mohon untuk dapat duduk agar kita bisa langsung melanjutkan performance untuk nomor undi 2. Sekali lagi, kami umumkan dengan sangat dan dengan hormat para hadirin yang berada di depan tenda untuk bisa duduk agar kita segeranya akan melangsungkan performance dari nomor undi 2. Baik, hadirin yang berbahagia, nomor undi 2, penampilan dengan mengambil judul yaitu Ketu Pangindrajala. Ketika cerdik tanpa dilandasi nurani, maka licik akan menguasai diri demi mencapai kepuasan ego. Tak peduli akan karma hingga berani mengatasnamakan dharma untuk menutupi niat busuknya. Burung cangak yang berpenampilan layaknya pendeta, duduk bersila layaknya sedang bertapa, dan tersenyum ramah layaknya seorang maharaja bijaksana. Dengan lembut menyapa, "Anak-anakku, kalian takut padaku karena kalian ingin menyelamatkan diri. Itu artinya kalian adalah makhluk-makhluk penyayang. Namun bukan aku yang perlu kalian takuti, karena aku justru datang untuk membantu kalian untuk menciptakan keselamatan. Mendekatlah padaku," katanya sambil berdiri dengan mengambil teletakannya. Seketika para penghuni kolam terlena. Setitik air pun tiada curiga. Cangak sangat bahagia dan mulai menjalankan rencananya. Namun sepandainya menutupi kebusukan, sekejap pun tidak terlewatkan oleh pengawasan sang waktu, hingga saatnya tiba kehancuran pasti akan segera menjemput. Terakhir giliran si kepiting. Dengan rasa curiga, kepiting minta naik di leher si bangau. Dari ketinggian tampak tulang ikan berserakan di atas batu. Dugaan kepiting benar. Bangau sangat kejam dan keji. Penuh amarah, ia mencapit leher bangau sampai putus. Dan inilah dia, Sekaa Truna Tunas Remaja nomor undi 2. Oh, pungak samaning ulu. Uri Paduka Hyang Mami. Wangling sapascating sawasa. Wayaya ketekaning risang sang sampun amuri kang acitya. Pasang tabir. Pasang tabir padusa kebenaran lama kana tadi sap-sap anu penolong waktu lah pemilih. Leng-leng. Ngenene kang kanang tantri carita ratu. Sawetnian sampun jangkep ikanang kawi sastra. Mangri kang kuwi kesir Sang Hyang Kawi Suara Mudi. Ngenang saya. Sayuk taruk hara hanyut nasan kuja. Wawadat kanang kuang. Caritanian ri sadekalanira sira petada baka. Ketu Pangindrajala maka jalanira. Maka ngikinaken dikayang naya wipaya. Kang kawinursita caritane. Uri kekanan Cening watekan arcang. Kada desira kawijar-wijar. Waduh mukoning tan kanang. Kawijar-wijar. Dadi mangapang patutnya. Mangkana sira matur kang cang. Ketukang maka pungidra jalane. Ngengaka dari lampah watekaning cang. Kang kawindu sita marwanteni kanang tengahing telaga. Wetaning samani kanang maruta. Luir jengga melata. Ingkana pada mupone. Kaluih kang nikanang telaga. Yang kang Kestitin kang kaluih kang telaga. Saka ngemetan ngris daging kanan telaga. Minakadi ipun ibe, iyu-iyu, ijubel, ketekan ning klipes, katak doka pada kirang. Ingkana mawas-awas ira. Petanda kuasa di kanan kanan. Sampun ijepi kanang daya wipaya sira. Waduh! Déwa, déwa, saisining telaga. Cai nyai bé ketekan yuyu jak makejang. Da nyai jejeh sapetekan. Sujati anake buka bapa lakar nyupat anake buka déwa. Tumujang i déwa mememeng dini di telaga keruh. Yéh néné kutek sing buung mati, mati déwa. Néné jani bapa lakar nyupat, lakar ajak bapa i déwa kema ka sisining telaga néné. Buat ngulati piranti kahidupan déwa ditu men kéngkén-kéngkén yén akéh tu. Uriwus nian mangkanus maudis sirus yuyu. Waduh! Pakulun, pakulun Yang Mahayati. Yayan tuning mangkana titiang sairing, titiang sairing Ratu Pranda. Kéwanten wénten tunas titiang siki. Icén titiang Ratu maglanting ring bahun Singgih Pranda. Muang kastan Singgih Pranda. Jaga tinu, tinu titiang Ratu. Wuri wau mangkana, poh, yayan mangkana kéwala enak, enak, pada lumaris, lumaris sehat kita manyinga. Sigiri. Garjita sira pedan baku apan sampun sida sinelat kanang nayu wipayanira. Cah! Aduh, aduh, aduh. Ring dija jaga kanten I Ratu wénten Telaga Ning. Dados tan kapanggih antuk titiang ring dija wénten telagané punika, Ratu. Wah, ayu sumanangsaya yata kramanta, meneng-meneng rumiyin. Yén kana muangen-angen sira yuyu. Iya. Niki yén duur batu adat tulang saisinin tulang. Tulang-tulang watek nipe ditu di telaga. Betah. Yén nyunuk ini kerja. Meneng-meneng Ratu Singaparna, ring dija jaga waktu singgih Ratu titiang kadi mangkin. Wah, meneng-meneng yata dihinganika. Riwus tian maka nugrah sira siki. Antian yata yeti sangkan yang pengina jalan sira. Ibu dan waktu. Saksana kroda sira. Ya. Mapi, mapi satu tuinian kita. Nanging durlaba di kadapudena. Tanurun pejah kita kaya mangkin. Anak laki larat. Waduh. Waduh, waduh, waduh. Meneng, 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 meneng. Wah. Tanurun pati kita kaya mangkin. Waduh. Walau tandang larat lagi. Singgih. Puja sira padana puaka. Ini live dari GWK langsung. Dan yang meriah kepada nomor undi 2. Tentunya kami menghimbau kepada para hadirin yang ada di depan dan di samping kiri maupun samping kanan untuk dapat duduk dan mengambil posisi agar yang berada di belakang tidak terhalangi untuk bisa menonton pagelaran ogoh-ogoh festival di tahun 2023. Untuk itu, para hadirin yang berada di depan tenda VVIP untuk bisa duduk dan di sebelah kiri saya juga bisa duduk agar pengunjung atau hadirin yang datang pada malam hari ini bisa melihat dan menonton juga pagelaran ogoh-ogoh pada malam hari ini. Baik. Selanjutnya adalah penampilan dari nomor undi 3 dengan mengangkat judul Sangkala Bajang Bukang. Nyamba Bajang yang bermanifestasi sebagai Sangkala Bajang Bukang memiliki sosok yang sangat menyeramkan dan memiliki perwujudan seperti bukal yang biasanya sosok ini akan mulai beraksi ketika pergantian waktu dari sore ke malam atau biasa disebut dengan sandikala. Sangkala Bajang Bukal juga sering memangsa manusia yang sering berkeliaran pada saat waktu sandikala. Manusia akan dimangsa oleh Sangkala Bajang Bukal ini ketika manusia tersebut masih memiliki ikatan atau belum melaksanakan penebusan pada nyama bajang pada saat upacara tiga bulanan. Menurut lontar tutur Panuskarma, nyama bajang adalah kekuatan Sang Hyang Widi Wasa yang bertugas membantu Kanda Pat dalam menjaga si bayi ketika masih dalam kandungan. Nyama bajang terdiri dari 108 makhluk halus, salah satunya yaitu Sang Kala Bajang Bukal. Sang Kala Bajang Bukal akan mengganggu manusia dari kecil hingga dewasa jika manusia tersebut tidak melaksanakan upacara tiga bulanan yang dilaksanakan saat bayi berusia 105 hari. Upacara ini bertujuan untuk berterima kasih pada nyama bajang yang nantinya ketika dewasa tidak akan diganggu oleh Sang Kala Bajang Bukal. Dan hadirin yang berbahagia, marilah beri tepuk tangan yang meriah. Inilah dia nomor undi 3. Om pemaksamaning ulun ri Paduka Betara Hyang Mami. Ori apan wania, langya, amargati-gati nikanang tutur panuskara. Mijil Sang Hyang Kawi Swara Murti tansah kanunggal kunang tatua carita. Cinaritanan ri kalandian. Para jana sedeng alila cita. Ori apan sang rare mangke yusanira tigang sasih. Samangkana. Maka pamurwani kunang carita. Kawi Nursita. Para watek ikanang istri-istri sedaya. Sedeng alila cita. Ori apan wong rare sampun mayusa tigang sasih. Nah, pang kéto suba Nyai Luh. Égolang, égolang bangkiang Nyainé. Apang macihna mula saja. Maliang-liang ento. Nah, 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 Nyai, Nyai, adin-adin mbok ajak makejang. Mapan ané jani cening suba lantas karaos matueh telung tiban, da ja suba kainang upakara srana banten apa ja saluiré. Pang sing liu penelahé raga idup di guminé, apa buin jagaté buka jani ngansang éwa. Lah, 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 jani ajak, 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 ajak. Maliang-liang, pandak-pandak, adi-adi. Kéto masih ya i cening, ané matelung bulan buka jani. Berasang, berasang, énggalang, énggalang, pajalané maliang-liang. Ari pawinggilanira. Sira watuanira Sang Kala Bajang Bukal. Enak pada yada, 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 yada. Buruk ikang bubar bala. Sawamuka mangkatemu pada seru. Sigra, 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 sigra. anak pada yada-yada. Wéh, yai, yai, pada sama. Ariapanana, sajarina sangkala panyangguan nak. Pada jaga-jaga mara wénten di kandang erat. Yan ana wong tan angawangun ikang sawija karya tikang sasih. Enak, dadah kéto. Sigra. Wah, yan dadi makada, sigra, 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 sigra. Ari kalanian sira para jana sedeng lila cita. Yaya tiga kedadah. Déh, sira waduanira. Sangkala bajang bukal. Aduh, aduh, tulung, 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 tulung. Singgih, ingan nika sangkala bajang bukal. Sampun kedadah sami sané tansih ring sangkaning sangkala bajang bukal. Béh. Mabener, mabener waduanku para sama. Apan tan menget ri samayan nira nguni. Amawé yadnya lawan sanak nira catur. Oh, tindak, tindak, bos ini. Karura kara kadi rupanya. Ya, ya, tiga sira sangkala bajang bukal. Pada kaning waduanta tumiber, mara wénten di kandang antariksa. Samangkana maka katatuaning kunang carita sangkala bajang bukal. ke nomor undi selanjutnya, yaitu nomor undi 4, dengan mengambil judul Amuk Dewa Kuwera. Dikisahkan di kerajaan Dwarawati yang sangat makmur akan sumber daya alam dan kekayaan berlimpah, di bawah kepemimpinan Prabu Kresna Wasudewa. Sayangnya, salah satu putranya bernama Prabu Boma Narakasura, Raja Trajutresna, memiliki sifat awidya yang terbuai akan kemewahan dan kekayaan, serta suka memamerkan kekayaannya kepada kerajaan tetangga. Bahkan sang raja sering mengambil kekayaan yang bukan haknya demi kepuasan pribadi. Kekayaan dan sumber daya alam dari kerajaan Dwarawati kian memburuk akibat sifat sang raja yang tidak bijak dan juga boros. Sang raja pun menyadari bahwa sifat awidya telah merasuki dirinya, sehingga sang raja Prabu Boma Narakasura mengadakan yadnya dengan persembahan uang dan emas dalam jumlah besar kepada Dewa Kuwera, memohon agar diberikan harta yang melimpah. Dewa Kuwera yang melihat yadnya tersebut merasa marah karena yadnya tersebut memiliki tujuan yang buruk, tidak tulus dan bukan ditujukan bagi kesejahteraan kerajaan dan rakyat kerajaan Dwarawati. Akhirnya, untuk mengingatkan sang raja agar mengendalikan sifat awidya dan loba dalam dirinya, maka muncullah Dewa Kuwera dengan kendaraan Puspaka Wilmana yang kemudian menyerang serta merebut semua harta kekayaan Prabu Boma Narakasura. Sejak itulah, Dewa Kuwera bersabda kepada kita, umat manusia, agar lebih bijak menggunakan kekayaan. Khususnya kita sebagai masyarakat Hindu didorong untuk memperoleh dan mengelola kekayaan tersebut dengan benar sesuai ajaran sastra. Dan hadirin yang berbahagia, inilah dia peserta dengan nomor undi 4. berbahagia, marilah kita beranjak ke nomor undi berikutnya, yaitu nomor undi 5 dengan mengambil judul Kala Duskrana. Kacerita wénten para panguin tepi siring pesisir segara kelod kauh dados menega. Selemah dina miwah wengi setata melancaran, memencar, ngelambah, memancing, miwah makena jaring jagi ngrereh ulem anggén pangupa jiwa ring keluarga. Dumoning sasih kepitu nuju dina sandikalané, sang menega punika katengahin segara nglinggihin jukung. Jagi makena jaring sareng timpatipuné sareng kalih. Sang menega punika raris makena jaring ngantos puput. Sampun tengah wengi, sang menega nénten ngemolihang ulem. Raris sang menega mapikayun sané tidong-tidong. Misuh-misuh sareng timpalipuné jagi makena jaring malih ring tongos lianan. Ngantos kesemeng sang menega makena jaring rauhé tengai. Durung prasida ngemolihang ulem, asapunika raris sang menega malih mapikayun sané ten becik. Mapikayun sané misuh-misuh buah nyelsel raga. Dan hadirin yang berbahagia, marilah bersama kita sambut. Inilah dia Kala Duskrana. Awighnamastu namo sidhyartha. Twabiryuang. Ingsun lawan sira Sang Hyang Guru Eka Saraswati kawiswara. Wapan rianguncaraken paduka nira Sang Kala Duskrana sakara katinatuan wan singsal. Wapan manusa tan sida miara kasucianing segara. Wala tinemu mara wontening segara. Mani. Maka pamurwanikang carita. Kawinursita. Tansah marwontening posisi. Para kaulang amedikanang sarinin amerta. Kéto masih para menega angamet sarinikanang merta marwontening segara. Lalu lo, jak makejang, énggal nak menék lo. Jalan-jalan mencar ngejuk bé. Belang mapelit rada. Aduh. Pang kéto pemanasan, malu pemanasan. Malila cita. Wari wontening telenging segara, para menega. Nah, nah, jalan-jalan kemulakuang, kemulakuang. Kedang-kedang jaring, aduh. Aduh, jani gantian, gantian ayo. Aduh, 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 legit saja. Puh, aduh, aduh. Beli aja mencar ngalih bé, cit tiang akan beli gaé. Kadén suba maan bisanja beli. Dia nak kéto. Sing kéné sing kéto mapan suba liu jukung misi bé jalan adep-adep beli. Ang sida nguripin kulawarga. Lah, bapak ngulon parikanang posisi. Duh, tolih nak beli. Jembatan Pantai Labuan Sait padang-padang suba ngenah jalan, sandarang kapal jani beli. Biar tituan sanganing asrama. Puri Sada Sabangkana menika makakalih. Aduh, Beli Wayan, aduh, mai malu Beli Wayan. Anu beli kal kija apa né beli né? Wah, sing cuada lén tolih naé dungki beli kal mencar ngalih bé ka segara. Pang sing luh kan maan beli pang maan masih. Aduh, diolas da sajan kali jani ka pasih. Bisa ala ané kal tepuk. Wah, jai sing nawang apa? Wah, kes bo pemancing kelas tradisional né, internasional. Aduh, bin peca-peca bo beli ngalih bé sing kal maan apa? Udah, mai kalin dia, kalin dia, kalin. Nelang menika. Warya telunging segara. Wariu semangkuana. Suang menika. Wari telung segara. Ngadian lawan semati. Nah, jani jalan alih-alih loloan pin alih beli. Pasang mancing ya, pasang palas, pang sing rugi beli palas si mano. Pasang, pasang. Aduh, duh, duh, pet. Wah, gedé-gedé sajan bé né beli. Wah, sing sajan ada ngamen yang besik. Aduh, apa kéné né, aduh. Sing dadi kéto beli jalan, nak jumuang beli jalan. Wah, kuah ikan nang minum ada wénten ing segara. Wah, tuang, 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 tuang. Wah, Puri Sada Samangkana dadi pini kanang segara. Negeri kanang segara. Wah, Pramanti rencang-rencang segara. Wapan manusané tan sida piara kasucianing segara. Wa mada-mada mari wénten ing segara. Wah. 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 Mijil sira sang kala duskaran nata anu-anu. Wah. Uri sampun yan palatera. Duh. Tulung. Duh, Beli Wayan. Aduh, duh, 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 Beli Wayan. Tulung ya, tulung ya. Aduh, Beli Wayan. Kadén waké suba ngorin sing dadi mamada-mada di segara. Mapan segara baka witing pramana campuhan urip sarwa prani genah. Angamet kanang saririn amerta, jalan nunas pangampura, musedana ban ngaturang pakelem, tawur agung mekis, mapan mertane teka uli segara kéto masih wisiane teka uli segara. Jalan maparidapdap, maparidapdap kanang suraja karya. Uli sada samangkana kanan nira. Wangelaken ikanang yadnya. Wanguturaken lawan sira yang yang paruna. Surat ira jayeng rat lebar dening bungastuti. Nah, bangkito, bangkito. Sikiang pikayune, ningang pikayune, ngamargiang suraja karya. Mapan rejange masih suba masolah. Nyihna yang sampun jangkep ikanang suraja karya upacara yadnya. Ngam sembah kening nata tinggalana. Pangrlakanikanang swarajya karya mekis. Wastu sida miara kasucian segara. Wastu sida nginutin Sad Kerti Loka Bali, silih sinunggil Segara Kerti. Mangkana juga mingetaken apan segara ikang ragata raga ikang suwari. Suamangkana maka wonten ikang cerita Segara Kerti. Om Santi, Santi, Santi.